Cúla4 fáil na figurí de líon na líine atá ag breathnú ar an gceannail nua ó fios físe. Grúpa daoine ógans ólas de TG4 fin na clár telefíse am raithníonn siad orthú gach seachtain. Nuair a bhí deis amsa labhairt leis an láthirí agus na daoine óga ag an seoladh an seachtain caite áfach, bhí siad ag dtíreadh níos mhó ar na clárcha is mó a meid siad ag breathnú orthú. A cáidir tú míid so ag ceann áras TG4 ar Málí na Habhain ag seoladh ofaigúil cceannail nua Cúla4 tarlamm chun an crackar fad a eáil. Cúla mé, go mé tú ar clár Cúla4 cumá. Cén clár é sin? Bí me siúr ar clár ceici eile, mar is bra lumsa cócrairte. Is bra lumsa is an clár is mise, mar bé mise ag go lua. So níomh céirdíad na sort clárcha míonn tusa breathnú orthu ar Cúla4. Bhí me breanú ar scéal eile agus go leor clárcha eile as drámaíochta. Lá stairúla tá ang an sa a cóide seo an céad ó riamh a bheits canéil ascuilge do dhaoine óga a bháin ar fáil ar an scáileán. Ach mí a bháin go mé Cúla4 le feiceáil ar an telefís. Be app Cúla4 ar fáil, sibh idirlína cúla4.com agus canéil YouTube Cúla4 comá. Be Cúla4 in nacháid. Hiosú, chunas má héanta fig acrad? Maithim sa dóthréide tá seo ar rois agus tá ahas an dónorm. Agus cén sa rud a bhés de feiceáil wete ar an gceannail nua? Well, be lean rudí le feiceáil ar Cúla4 lumsa, be mé anú na cluichí ar fad, be mé ceol, be mé daoise agus tá mé sú go mór leis. A cháidir bhí lád an sco an sa ag seoladh ofaigúil Cúla4, bhí cinnte go mbraithníonn sibh ar an gceannail nua gach lá ó sé ar maidin go dtí hocht trónóna. Tá mis go níos mó spríomh amsa an sa go dtí sin.